Naboigo Tim Simba, oyio bono ore okorigia ekerogo ki'obogavana ime y'ecounty ya Kisii kobwaterana amo nomokonyi oye Monda, naboigo na Moimo Monyonga amo nabwatani bande, naboigo na Doris Donya Toto, nigo bono besokirie ase oborabu na konyara koerera amang'ana agenderete gonchokana ase emetandao, na buna nigo baigete ase Omobishop Mairura na komoa shilingi chimilioni isato erio anyare kobabwatia nase ensemo ya siasa. Nigo Tim Simba besokire na gokana eng'ani na goteba buna mbachiete na koumerana na Mairura korende eganga yabo enene mbamoirereti besa ande ase ensemo ya siasa. Igo batebeirwe buna amang'ana ayio nigo agendererete korarigwa mono nabanto bagokora ase eserekari ye county ande ase eserekari y'Ongwae Egento baboria omogavana bw'ecounty ya Kisii James Ongwae koeneki buna amang'ana ayio agendererete goonchokana korwa ase baria batenenete ensemo y'amang'ana y'oboererania ase eserekari y'ecounty ya Ongwae babwenerete konyarigeria ase oboime na gokikeria eng'ana eyio. Nigo chingaki echio banyarire bagoteba buna okoumerana kwabo na Mairura nigo kwarenge ase eganga y'okobasabera korende mbamoireretie besa buna egotebekana buna babete bakomoirera shilingi chimilioni isato echi bono banyarete bakomoa egento bakane buna Ayio namang'ana y'okong'achwa na kogania baria bagendererete goonchokanania amang'ana anga buna ay'ogwesokia, erio banyare koenekia ase obwasi oria buna Mairura gose Bishop Mairura nabete gakoegwa shilingi chimilioni isato na Team Simba abwo babete bakomotarera. Igo batebire ase amatuko amange babeire bakoumerana, korende eganga yabo tari ye chibesa, ase batebire bachietorora ase eganga y'ogosaberwa. A story on social media which is saying that uh, Honorable Simba Arati, me, uh, Honorable Donya, Honorable Munda went to see Bishop Mairura and then after seeing him that we bribed him with 3 million shillings. The people who are doing this story work in the county government. They are uh, officers, directors within the communication department of the county government. We want to tell uh, Governor James Ongwae, you want Bishop Mairura to hate us. Bishop Mairura can't hate us. First of all, me, Bishop Mairura is my uncle. So he can't hate me. Number two, Bishop Mairura cannot hate uh, Governor Simba Arati because Simba did not take him any money. So for anybody who works for the county to make accusations against Bishop Mairura that we took money to him, we want those people to get the evidence, present it. That account, we know it's a fake account. Ogari is our friend, they know that, and Ogari actually works for Team Simba. They decided to create a fake account so that then they can show that it's Ogari who is saying that money was given out to the bishop. Let our competitors go to the field. Let them figure out how to deal with Simba Arati. He is winning this thing. Nataka kutoa masikitiko yangu makubwa sana kwa sababu ya kampeni ambazo zinafanyika na ni kampeni chafu ambazo zinaharibia viongozi wa kanisa majina. Nataka niseme hivi, tumekuwa na uhusiano wa karibu sana na kanisa, kanisa zote especially kanisa ya Kikatoliki mahali tupo, kwamba katika familia yangu nusu bini nusu, wengine ni Wakatholiki, wengine ni Waadventista, wengine ni dini zingine, katika familia ya mzee Arati. Na nataka niseme kwamba tumekuwa tukikutana na fathers, bishop, vicar general, si mara ya kwanza jana kukutana na yeye. Enough is enough. Ana tulikuwa na mkutano na mkutano tulienda kule, nilienda kwamba tuombewe. Tumefanya maombi na dini ya ki, ya, ya Kiadventista kule Kenyenya tulifanya jana, tulikuwa na bishop na tulipomaliza tuliondoka, lakini wao wamekwenda kwa sababu ya ile instruction wako nayo kutoka kwa mkubwa wao kusema kwamba tulikuwa tumepeana pesa kwa bishop.